Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Witamy na naszym kanale Alchemia Zdrowia. I dzisiaj wytłumaczymy, co będziemy proponować na naszym kanale i troszeczkę kim jesteśmy i dlaczego chcemy robić to, co chcemy robić z Wami. I później również, dlaczego mój polski jest taki, jaki jest. Więc od 10 lat jestem we Francji. Mieszkamy w Brytanii, w części raczej północnej Francji. No i rzeczywiście nie mówię zbyt dużo po polsku, więc czasami zaczyna mi brakować słów. Więc proszę się nie denerwować, jeżeli będzie mi czegoś brakować. Spróbuję przetłumaczyć tyle, ile się da i najlepiej jak się da z francuskiego na polski. Voilà. Alors, Tu commences. moi je me prénomme Abel Mam na imię Abel. et Carolina, Ja jestem Karolina. c'est le petit bébé. I nasze dzieciątko, które ma 8 tygodni. Voilà. Donc on est thérapeutes tous les deux en Bretagne Jesteśmy terapeutami w Brytanii et on travaille, moi je travaille en tant que masseur, thérapeute więc ja pracuję jako daję masaże terapeutyczne et je réalise aussi des formes sacrées. i również święte formy, które na pewno widzieliście już na naszej stronie, które są również terapeutycznymi rzeczami. Voilà. Et Carolina, elle s'occupe plus en fait de tout ce qui est diététique. I Karolina zajmuje się bardziej tym, co dotyczy dietetyki i żywności. Donc ça fait aujourd'hui plus de 10 ans qu'on est crudivore. Więc dzisiaj już ponad 10 lat jesteśmy witarianami, więc jemy przede wszystkim surowo. Et on le fait avec plaisir dans notre vie aujourd'hui. I robimy to z przyjemności w naszym życiu dzisiaj. Et donc on partage en fait cette alimentation avec d'autres personnes en thérapie. I dzielimy się właśnie tym sposobem odżywiania się z innymi osobami przez terapię, staże, kursy i nasz kanał. Voilà. Et donc sur le blog qu'on a aujourd'hui depuis plusieurs années déjà, Więc na polskim blogu Alchemia Zdrowia, który jest od wielu lat, en fait on voudrait vous présenter encore plus de choses sur ce blog en alimentation, en conseils diététiques, en thérapie, etc., etc. więc na tym kanale chcemy Wam zaproponować wszystko to, co dotyczy żywienia, nie tylko witariańskiego, wegańskiego i wszelkiego innego rodzaju żywienia, dietetyka, terapia i to, co dotyczy zdrowego życia. Będziemy o tym mówić i będziemy proponować różne przepisy i dużo przepisów. On va proposer les recettes aussi. On va proposer des recettes aussi. Et en fait le but de ce blog, Dobre przepisy. voilà, le but de ce blog en fait c'est vraiment de partager avec vous notre expérience de végétalien et crudivore depuis de nombreuses années, pour vous donner les clés pour pouvoir vous retrouver au niveau émotionnel, au niveau de la santé aussi. Więc na tym kanale chcemy się z Wami podzielić naszym doświadczeniem jako terapeuta, jako witarianie, jako weganie również wcześniej i co nam to przyniosło i żeby Wam dać przede wszystkim klucze, w jaki sposób iść do przodu w życiu i czuć się lepiej. Voilà, parce que cette alimentation-là va beaucoup plus loin que votre estomac ou votre assiette en fait, il faut bien comprendre ça. Więc ten sposób żywienia idzie dużo dalej niż tylko żołądek i ciało Voilà. i talerz. Ça peut influencer à la fois votre santé au niveau physique, Więc ten sposób żywienia wpływa na Wasze zdrowie fizyczne, ça peut travailler aussi sur vos émotions, ale również na Wasze emocje. voilà, et ça peut vous aider à vous redresser dans la vie pour que vous puissiez choisir vraiment les choses dont vous avez envie et plus être sujet
à telle ou telle personne, Des influences voilà, des influences extérieures. Więc ten sposób żywienia daje Wam siłę, żebyście wiedzieli, co chcecie w życiu i mogli zrealizować to, czego chcecie w życiu, a nie być troszeczkę jak taka listek na wietrze, który jest popychany różnymi siłami zewnętrznymi i wpływami innych osób. Ça va vraiment, si vous rentrez là-dedans, vous permettre de vous retrouver dans la vie. Więc jeśli idziecie w tym kierunku, odnajdziecie się w życiu i odnajdziecie swoją drogę w życiu. Voilà. Et je prends toujours un peu l'exemple du yoga. Hein. On peut faire du yoga simplement pour s'étirer. Więc biorę zawsze przykład jogi. Możemy praktykować jogę tylko po to, żeby rozciągnąć mięśnie. Voilà. Mais ça peut aller beaucoup plus loin que ça. Ça peut prendre une dimension même spirituelle, le yoga. Ale możemy iść dużo dalej z jogą. Możemy nawet pewne spirytualne rzeczy przez to osiągnąć. To nie jest tylko praktyka, jeżeli chodzi o ciało, ale może być tylko praktyka cielesna. Donc le but, c'est vraiment de vous montrer le vaste champ, en fait, les vastes possibilités qu'on peut avoir en mangeant cru ou 100% végétal pendant plusieurs années. Comment ça peut vraiment vous aider dans la vie de tous les jours, au travail, pouvoir choisir ce dont vous avez vraiment envie dans la vie et plus être, je me répète encore, une girouette. Voilà. Więc jeszcze raz powtarzam, że zmienić swój sposób żywienia nie zadziała tylko i wyłącznie na nasze ciało, ale przede wszystkim pozwoli Wam się odnaleźć w pracy, w rodzinie, w życiu codziennym, a nie być listkiem na wietrze. Donc dans ce blog, en fait sur ce blog, le but c'est pas juste que nous vous apportions des recettes, c'est que vous aussi vous puissiez y participer en posant des questions par exemple. Więc naszym celem jest nie tylko Wam zaproponować przepisy na blogu czy na naszym kanale, ale przede wszystkim pozwolić Wam również się wyrazić, zadać pytania i znaleźć odpowiedzi, na które chętnie odpowiem. Voilà. Après, si vous avez envie d'avoir plus de conseils au niveau thérapeutique, on peut toujours travailler sur Skype, faire une... Voilà. I jeśli potrzebujecie pomocy terapeutycznej, tak pracujemy we Francji, możecie zawsze z nami się skontaktować i możemy ustalić konsultację przez Skype. Nie ma żadnego problemu. A nawet przez telefon. Voilà. Et donc, c'est ce qu'on essaie de vous présenter aujourd'hui, un peu ce qu'on fait, mais dans le blog, vous allez voir, on va être encore un peu plus présent, parce que c'est vrai qu'on n'était pas assez. Więc na blogu też nas zobaczycie dużo częściej, bo nie byliśmy tak często na polskim blogu, raczej koncentrowaliśmy się na blogu francuskim, a chcemy teraz naprawdę z Wami również podzielić nasze doświadczenia. Donc vous allez apprendre à manger cru. Więc nauczycie się, co to znaczy jeść surowo. Et surtout, on va vous donner en fait notre expérience par rapport aux différents appareils, aux différents outils à utiliser dans l'alimentation vivante. Voilà, pour que vous ne puissiez pas faire les erreurs que beaucoup de gens font, ou même que nous on a fait quand on a commencé. Exactement. Ale również podzielimy się naszym doświadczeniem, jeżeli chodzi o wyposażenie do surowej kuchni, czy wegańskiej kuchni, jaki blender, jaką wyciskarkę do soku kupić i co jest rzeczywiście potrzebne, żebyście nie zrobili takich błędów, jak wszyscy tutaj robią i płacili drogo za rzeczy, które nie są warte ceny. I znamy doskonale również market polski. I przede wszystkim Wam damy różnego rodzaju porady, w jaki sposób wdrożyć to wszystko w życie codzienne. Więc będziemy na pewno mówić o blenderach. Le but c'est pas que vous soyez comme nous à devenir crudivore à tout prix, hein, c'est pas Więc le but. cel nie jest, żebyście stali się witarianami czy weganami tak jak my. Voilà, le but en fait c'est d'aller vers la santé avec une alimentation qui vous correspond. Et si vous mettez plus de végétal, c'est une bonne chose pour vous. I naszym celem jest zachęcić Was do jedzenia dobrych rzeczy i smacznych rzeczy, które są na bazie warzyw i owoców i to wszystkim robi dużo dobrego i pójdziecie ze zdrowiem do przodu bez koniecznie porzucenia
Waszych sposobów odżywiania się dzisiejszych. Voilà. Parce que nous, ça fait plus d'une dizaine d'années qu'on mange cru, il faut le dire. Więc jeszcze raz, to już ponad 10 lat jemy surowo. Voilà, même ce que vous voyez là, ici, les truffes qui sont là, elles sont 100% crues. Więc nawet trufle, które mamy tutaj do herbatki, są 100% surowe. Vous allez avoir la recette bientôt. Będziecie niedługo mieli na to Il przepis faut regarder również. aussi, il faut regarder aussi. Trzeba się oglądać nasze wideo i zapisać się na kanał. Voilà. Et le but, c'est vraiment pour que vous puissiez vous trouver votre propre équilibre avec soit 50% de végétal, 60%, 70%. Ce sera à vous de voir en fonction de ce qui vous correspond vraiment. I dla Was, wy wybierzecie, czy dla Was odpowiednie jest jedzenie na 50% surowo, 80% surowo, 90% surowo. To jest zawsze sprawa bardzo indywidualna, więc nie trzeba koniecznie przestać jeść ziemniaki, żeby iść do przodu w życiu. Ale im więcej, plus on mange cru, mieux c'est. Ale im więcej je się surowo w swojej diecie, tym ma się większe rezultaty. Et donc, pour revenir un petit peu à la thérapie qu'on fait, on accompagne les gens qui ont des soucis, par exemple des troubles alimentaires, qui ont des soucis. Zajmujemy się, żeby Wam troszeczkę wytłumaczyć, co robimy tutaj we Francji również. Więc jeżeli chodzi o terapię, zajmujemy się osobami, które mają problemy trawienne, les allergies aussi, którzy są alergikami na różnego rodzaju substancje i którzy nawet o tym nie wiedzą, skąd to może się brać. Les personnes anorexiques, les personnes bulimiques. Również osoby, które mają anoreksję, bulimię. Voilà, même des gens qui ont de gros soucis de santé, du style eczéma par exemple, des choses comme ça, même ça va beaucoup plus loin que ça. Voilà, ale również osobami, które mają naprawdę poważne problemy zdrowotne, jak eczema, diabetyk aussi, cancer, diabetyki, ludzie, którzy mają raka. Nie trzeba o tym mówić zbyt szeroko, ale zajmujemy się również i pomagamy bardzo, jeżeli chodzi o dietę. Ou simplement si vous n'arrivez pas à trouver votre place dans la vie. Voilà. Ale również jeżeli chodzi o problemy emocjonalne, jeżeli nie dajecie rady znaleźć swoje miejsce w życiu, si ça va pas au travail, si ça va pas au travail, si vous n'arrivez pas à vous affirmer par exemple dans la vie, n'hésitez pas, on y va. Więc jeżeli nie potraficie się wyrazić w życiu, jeżeli macie problemy w pracy, w rodzinie, jesteśmy tutaj i nie wahajcie się skorzystać z naszego doświadczenia. Voilà. I pracujemy we dwójkę, więc nie macie jednego terapeuty, ale dwa. Voilà. Za tą samą cenę. Je dis comme deux, on va. Exactement, voilà. A nawet 3 teraz. Même 3. Więc mamy nadzieję, że nasz pomysł Wam się spodoba i że zapiszecie się na kanał i spróbujemy, on va essayer de publier une vidéo par semaine. Oui. Więc spróbujemy być raczej regularnie publikować wideo co tydzień, więc mamy nadzieję raczej w weekend. Mamy nadzieję, że będziecie w tej z nami i że wesprzecie również nasz pomysł i naszą pracę, którą chcemy troszeczkę rozszerzyć na Polskę. Voilà. Et si vous aimez, n'hésitez pas à partager, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Więc nie wahajcie się podzielić się tym wideo, mówić wokół Was. Zawsze może spotkacie kogoś, komu można pomóc i kto mógłby czuć się lepiej. Voilà. Et vraiment, n'hésitez pas à donner des commentaires, à envoyer des mails. Voilà. I nie wahajcie się zostawić komentarzy, nawet skontaktować się z nami przez maile. Chętnie odpowiadamy na wszelkiego rodzaju pytania. On va répondre à toutes les questions. Exact. A niedługo spotkacie również, może w kwietniu, moją siostrę, która, je dis qu'ils vont rencontrer ma sœur aussi bientôt. Exactement, et à très vite vraiment sur le blog pour les nouvelles recettes. I która jest w tej chwili w ciąży i która zmieniła swoją dietę 1,5 roku temu i Wam opowie, w jaki sposób, co zmieniło się w jej życiu i jej męża również
przechodząc z diety klasycznej na dietę wegańską. To jest doskonałe doświadczenie i oni mogą Wam dać piękny przykład tego, co się zmieniło w ich życiu. Ale to niedługo. I do zobaczenia bardzo szybko na nowy przepis. Et moi je vous embrasse très fort. Moi aussi. Całuję mocno. Papa. I do zobaczenia niedługo. Pa, pa. Papa.